Aceh tanoh ulama, Aceh bumoe syuhada, Aceh teumpat aulia. Tapi Teungku, Aceh jinoe ka meuduka, sayang siribée sayang sakét hana pat peugah luka. Keunangan-keunangan Aceh masa Iskandar Muda, memori-memori indah masa Abuya, jinoe jiôh ka bak mata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduka ya dzal jalali wal ikram. Ma akmaltu dinil Islam. Wa nusalli 'alan nabiyil huda wa rahmah, al-mab'usi bil kitabi wal hikmah, khatabin nabiyina wa imamil mursyidina, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal takum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul khasirun. Penghormatan kamoe nyang phon-phon that jilée keupada dewan juri, dan óh lheueh nyan lom keupada peundai-peundai, umum jih keupada ma'asyiral muslimin nyang neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin nyang neupeumulia lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Indonesia nyoe nyang na 33 boh propinsi. Dalam 33 boh propinsi na saboh propinsi nyang jithée lé luwa nanggroe. Nanggroe damai, makmu, seujahteura, yaitu nanggroe nyang peureunah neumat lé Iskandar Muda. Tapi Teungku, nanggroe nyan jinoe ka binasa, ka phém po hana soe hiroe dan keulola, maka geuliran geutanyoe bak nyoe masa untuk tapeudong nanggroe lagée asai mula. Maka judul geutanyoe bak malam nyoe, Puwoe Marwah Bansa. Ma'asyiral muslimin nyang meutuwah, memang Islam di Aceh jithée lé luwa nanggroe, tapi beutateupeue kiban Aceh masa lampôh. Aceh. Aceh Teungku meumacam bagoe. Boh rot adat, bahasa, warna atau pih rupa, teutab hana meusaho. Kareuna keuturonan Aceh na di dalam peuet boh nanggroe. A nyang keuphon Arab, C nyang keudua Cina, E nyang keulhée Eropa, H nyang keupeuet Hindia. Bék jiôh that tapeugah. Ci Teungku ngieng mantong rak sigi bahasa. Kadang-kadang bahasa Aceh Utara na beda ngon Pidie Jaya. Bahasa Aceh Gayo watée tadeungoe lé geutanyoe Darul Huda, tapike cit imeudawa, padahai kon. Memang meunan ureuëng nyan peugah haba. Meunan cit rak sigi rupa warna pih beda, sehingga na ureuëng nyang kheun, ureuëng Aceh óh jitreun keupada deurajat nyang makdum, sehingga han deuh takalon rupa. Óh jiék keupada deurajat nyang maujud, tapike cit awak Korea, meunan kheueh kira-kira. Tapi Teungku, walaupun ureuëng Aceh laén adat beda bahasa meujampu warna hana saboh rupa, meunyoe masalah agama ureuëng Aceh teutab hana laén dan hana dua, hana pat peubloe dan peutaba, dari masa Iskandar sampoe masa Abuya, teutab neupiléh agama nyang Nabi ba, agama nyang Allah ridha. Innad dina indallahi Islam. Pakon ureuëng Aceh neupiléh agama nyan? Kareuna ureuëng Aceh neuteupeue, "Al-Islamu ya'lu wa la yu'la alaih." Hana nyang leubeh hayeue Teungku daripada agama Islam. Teuma Teungku, dumna kadar ureuëng Aceh neupeujuangkan agama Islam, langsong ureuëng Aceh neujaweueb seundiri, "Walau qata'tu qat'an qat'an," walaupun tuboh lôn jicang-cang jicaéng disok bak puréh dipanggang jipeugét keu saté, teutab agama nyoe saboh hanjeuet meugantoe sampoe óh akhé. Meunan kheueh ikrar ureuëng Aceh bak masa lampôh. Masa Islam di Aceh jithée lé luwa nanggroe, sehingga bak masa nyan lahé lah Iskandar Muda nyang peudong nanggroe, nanggroe damai, makmu, seujahteura. Ma'asyiral muslimin nyang meutuwah, Maka bak masa nyan lah lahé, lah titeun lam nanggroe geutanyoe Aceh Seuramoe Meukah, Aceh tanoh ulama, Aceh bumoe syuhada, Aceh teumpat aulia. Tapi Teungku, Aceh jinoe ka meuduka, sayang siribée sayang, sakét hana pat peugah luka. Keunangan-keunangan Aceh masa Iskandar Muda, memori-memori indah masa Abuya, jinoe jiôh ka bak mata. Thon meugato thon, buleuen meugato buleuen, tanggai meuubah tanggai. Nanggroe ka maju, media ka masyhu, rakyat le ka abéh salah. Nanggroe 2021 Teungku hana saban lé lagée nanggroe masa Iskandar Muda. Rakyat 2021 Teungku hana saban lé lagée rakyat masa Abuya. Aceh jinoe ka hanco. Rakyat dum ka abéh jahé, agama tan soe pakoe, Islam cuma na bak KTP. Maksiet rata sagoe, tan soe teugah bansa. Dak na ulama pakoe, tan meusidroe deungoe haba. Ma'asyiral muslimin nyang meutuwah. Rupa jih Teungku nyang peugadôh maruah bansa bak nyoe masa kon lah ureuëng luwa. Kon lah Jeupang, Korea dan Amerika. Tapi Aceh jinoe ka reulée, ka tan lé maruah bansa. Kon gob nyang peuhanco, tapi bansa droe nyang peuhina. Keu bukti jinoe ka lahé. Aneuk miet cut-cut bak beuet ka jipré, sikula tan lé teungoh korona. Cok keuseumpatan jimeu'en HP, siketel digulé sabe tieb masa. Nyan ban ka keuhidupan peuneurus bansa. Seumaken uroe seumaken meurajalela. Óh watée ka lagée nyan soe nyang patôt tapeusalah? Teutab salah droe, kareuna hana tahira, kareuna hana tapakoe nanggroe indatu keubah, nanggroe bak tanyoe neuyue jaga. Óh troh bak geutanyoe, tatem bubloe maruah bansa. Ma'asyiral muslimin nyang meutuwah, óh watée ka lagée nyan nanggroe, marilah lé geutanyoe tapeusapat baréh, tameutindéh-tindéh deungon syuhada. Meuawai nanggroe nyang ka anco beu-ék ta-aléh lagée nanggroe asai mula, teuntram makmu seujahteura. Cara tamita akai seumike bék troh óh akhé tanyoe binasa. Tanyoe Aceh kon Jawa, darah geutanyoe darah syuhada, kon lah darah biduan malam jula. Maka bék yö peue nyang han asie óh watée takeureuja. If think you can, you can. Meunyoe tanyoe na yakin, tanyoe meurdehka. Ma'asyiral muslimin nyang meutuwah. Teupat lagée feureuman Allah Subhanahu wa Taala nyang Allah beufeureuman dalam surah Ali Imran ayat keu-104, Allah neubeufeureuman, Bismillahirrahmanirrahim. Waltakum minkum ummatun yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul khasirun. Allah neubeufeureuman, "Waltakum minkum ummatun," beujeuet kheueh geutanyoe keupada saboh golongan, nyang golongan nyan yad'una ilal khair, tukang peutunyok keupada teumpat nyang gét, wa ya'muruna bil ma'ruf, dan tukang suroh keupada teumpat nyang ma'ruf, wa yanhauna 'anil munkar, dan teumpat nyang cegah daripada teumpat nyang mungkar. Meunyoe ka lagée nyan tapeulaku, insya Allah nanggroe akan maju, nanggroe akan seujahteura, yaitu lagée nanggroe masa Iskandar Muda. Cukup sekian nyang dapat lôn peuteubiet haba. Jadi nyang jeuet tacok keusimpulan jih ialah, meunyoe peureulée nanggroe maju, aneuk nanggroe beugét tapapah. Hadis Nabi beugét tapakoe, feureuman Allah bék tapeusalah. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.